Bersyukur pada Tuhan buat hari ini. Buat kau, boru Panggoaran, buat kami. Tadi di rumah Tuhan kau sudah mendengarkan firman Tuhan. Camkanlah itu bukan untuk sementara, itu setiap hari. Apa kata firman Tuhan, Inang? Tunduklah pada suamimu. Itu setiap hari, dang ya. Sekali itu pun suka dan duka. Ya, boru, ya. Harus buang segala ego. Ya, Inang. Burju ho marsimatua da, Inang. Nga itanda ho simatuami sahuria do hita, Inang. Ingkon malo-malo do ho mambuat roha da, Inang. Jala songon i disi ho di Andre. Huboto do ho, Amang. Jolma na burju do ho. Songon dia pe kekurangan ni boru nami on, malo-malo ma ho manganju da. Olo, ma, Inang, imo. Jadilah rumah tangga yang kuat. Ya, Inang, ya. Mama setiap hari nasihati kau, Inang. Dengarkanlah itu ya, boru, ya. Hari ini Mama sangat bangga, Inang. Bersyukur, saya bersyukur pada Tuhan. Selalu berdoa buat Tuhan, Inang, ya. Setia kepada Tuhan. Biar kau menjadi anak Tuhan juga. Ikuti kata suamimu. Udah tahu kau kayak mana suamimu setiap di gereja. Ya, Nang, ya. Itulah sedikit kata Mama. Mauliate di Tuhan. Di hamu, Amang Hombing dohot Inang boru hasianku. Nangkin nunga dijalo hamu songon parbagason na hot di bagas joro ni Tuhanta, na marhite-hite ma hasian naposona i. Alani i, Amang dohot ho Inang na burju, marpangidoan hami. Sai anggiat ba nian rumah tanggamuna on rumah tangga na denggan, rumah tangga sitiruon. Sai anggiat ma hamu nian, Amang dohot ho Inang, sai tibu hamu dapotan anak, dapotan boru, na gabe mambahen sonang rohamuna, nga tarlumobi dohonon roha ni simatuamuna da, Inang, da. Holan sada do pangidoanku tu ho da, boru. Ingkon burju do marsimatua da, Inang, da. Ai hutanda do, Amang, ise boru do, balga do ateatem. Olo, i ate da, boru, da. Unang dibaen ho be, boru, songon na di jabu. Ate, Inang, da. Na pos do rohangku mamereng ho, Inang. Unang pela hami natuatuam da, Inang, da. Ingkon boru na sangap do ho di jolo ni simatuam. Dison, Amang, Inang, ro do hami hamamboan ulos. Ulos na ganjang, ulos na bidang, jala ulos si sorop rambu. Sai ganjang ma umurmuna. Dilehon Tuhan hasadaon ni angka roha di hamuna, sai sehat-sehat hamuna. Ala saur matua. Ulos na bidang do on. Sai dipabidang Tuhanta ma di hamu angka pansalongan. Angka pansalongan na denggan. Sai anggiat tubu ni ari dohonon, sai lam tamba ma angka dongan na adong di hamu. Sitorop rambu do on, Amang dohot ho Inang. Sai anggiat ma tutu. Sai lam tu toropna ma dohonon pinompar di hamu. Gabe hamu, Inang, maranak marboru, saur matua. Ia, andorang so dipasahat. Di ho, Ompung, manggil Ompung kamu ya, sama saya. Uli do saluhut dibahen Debata marhite-hite pardongansaripeonmuna. Ompung percaya sama Tuhan bahwa kamu akan bahagia. Cuman pesan ompung, saling menyayangilah dalam keluarga. Ya, Ompung, ya. Supaya nanti di hari-hari yang akan datang menjadi keluarga yang bagus di tengah-tengah keluarga. Andorang so dipasahat, baen jo referen ni boru Panggoaran i, ala horas Panggoaran do. Olo, sa C do. Olo, bantu hamu ma. Molo matua sogotan, ho manarihon au, molo madinggang au inang, ho do na manogu-nogu au. Ai ho do borungku, boru Panggoaran i, sai sahat ma jala di rohami. Ai ho do borungku, boru Panggoaran i, sai sahat ma jala di rohami. On ma ulos siganjang rambu, ulos na hapal. Sai ganjang ma umur ni natorasmu suang songon i nang hamu dadua. Sai Tuhanta Debata na mamasu-masu pardongansaripeonmu. Dipasahat angka na uli, angka na denggan. Songon nidokkon natua-tua ma dohononnami. Na pinantikhon hujur ninna di topi ni padian. Manang tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai tong ma dapot. Emma tutu. Emma tutu. Emma sitambatua ninna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, saluhut ma hita diparorot. Emma tutu. Solu satu bontean. Dilugahon ma i tu Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean. Sai tongtong ma dihorasi Tuhan. Emma tutu. Pargual pargonsi, naeng pasahatonnami ma ulos siganjang rambu. Ulos na hapal, i ma ulos tu penganten, baen damang ma gondang na hombar tusi. Tolu. Jalo ma inang helangku. Ulang hela. Ditumpahi Debata ma ho inang. Rap dohot helangki. Ulos holong pe godang dohot sian-sian na torop i. Dok mauliate, dok mauliate, tu sasude na torop i. Burju ma ho inang, burju ho helangku, marsipatua i. Sadari on ma ho ale inang, diudurhon angka na torop i. Manjalo pamasu-masuon i sian pandita di gareja i. Lobi tanganmi da borungku, pasahat ma sude tu Tuhan i. Ai i do pangalualuonmi di sasude parngoluon i. Satahi saoloan ho inang dohot helangku naung tinodomi. Ini mandar hela. Nanti kalau sudah diampehon mandar ini, jangan bawa marsketer. Ya. Jangan bawa ke muka kuning. Bawa waktu pesta Hutagalung. Dan juga pesta tulangmu marga Pasaribu. Ya, Mang? Langsung ngalitor di sinimu nanti. Jadi kalau tulangmu buat ini, orang-orang selamanya di sininya. Kalau tulang buat ini sekarang, ini aja, biar langsung kau parhata. Oh, lu coba mandar hela be. Yang mandar hela, baca mandar. Yang